karli tang kadom teron piaphan kachikimo alang li karli tang sar sing tok beacher alang li rong chapong khor sing kro rong pini arong kachuwai tang ning kani sikepleng si ahema sora tum lapen don rap chupi chupo tum pen kachikimo pon asai de Kardom pini bertar jik tha pini prime time news thamang pini imoni teron pi aprang si bertang ton pen chipajur midam de aprang bertang kung pi arjik tha jingkha perang ki klembang abitung atum kheroni osia kimia phan kartodam Karbi Anglong angkang PG amok kewang we asonsi teramukam along ta ingnam keman Ilip ko lamati hiti along siwa ia ahin pen bab kepang thaya sai kideng. Tara pasal lobok rong piarong aki hai porsi rong pi arnam kardom pensi Karbi akai kaching thorji pusi pherang ke kahumri damahot nang thandong. Bertang kung piar jik del phit puthot bertang ton pen chipajur midam snang. Deramukam ahawara long PhD lang ahemtap ingnam ki paman a department dotan donagasunsi nang mandet. West Karbi Anglong PhD Hamran Division Kopili constituency ki parlopot Deramukam along ASDC Ratchari bomahut kikin pia PhD ASDC Ratchari long ledet penapike langdam ledet si ingnam pamandet binong lo ateke non pinning pen ningkaning koita kepling tulo lapang so PhD alang kipipe Pirtheta ke domati chichi dot tuman ke langle awete rengone lapen sungpik binong uke maduda chinilo lapen langle awetang ke penangat akam katorado lasilason thak hada ke do adarutum sikame penangat akisung cecak nanglo mathada meme Karbi Anglong along ke do ke thekiding atum sikame atok ando anatuke chilang dam bepin putam matha meme arjumi me alam PhD department ke do kopiale amek pachu theklong nake raraphan kachong tri kalima Dongkamukam penberta pangdakon di kantor terang News 24 Karbi Anglong. Puloni constituency ke Parlot Tarabasam Lobok Rongpi Arong Amekar Borsing Rongpi Arnam Kardom Pensi Karbi Akai Kaching Thorji Pusi Pherangge Athengno Nangpachini Dun. Purusar Borsing Rongpi Alangli Ningkan Craser Keba Troxer Kera Serkep Aningkan Pen Arnam Kardom Pompen non pendangan aningkan lenglo lapen si kiso kiunet penta cepajok pon bomlo lapen ili Karbi akai paching thorji polotante bongkrok bongchim rengrek nangji lapen ardom mek nangji pusi Karbi Anglong adarapan lamjai pipon lapen rong asar sorkari gaung bura thek pen SCB purna rong pi cherap chitodun bomsi therangke humrida mahut nang thandon ilitum Khay buchilong penili tum kardom kar chuang thega vela ngasi hoito teta da por kuli nitum lana kai dolo bangbanga khay ke kardom kar chuadim du tali tumula sang thega vi ngasi nili hembinang da kali apardo pani stanang ke daga solo tarawasa solo ngasi hada apardo pani langkhang polong nili dak chidambom la chadak panang thanulo nang tuma khay ta kardom kar chu ang theki paklang tha Nangte kopi lo posini putuno. Nang tum kardom kar chu cipa klang nang ye ang thega bangke. Nang tum kar bikur pho hor bong pho lahan lo la cipa klang nun. Vek nang polage. Bang ga mondir dore pirthe thak nang tum ke lan kardom kar di kar arni ki ding penta nang tum kardom kar di dim ko dak apola cipa klang hun. Pula sinili ta aja pono arnam nang than nang del lopot Tarasa along naswa amondir ni lit dokta horbong pho pangni si khelong dia along paklang nun pu itumda Karbi karba khai ang thek chi klang nang pusini li alang ni tum la ke hai hirang ki tum jo pha alam lahen bong khro ka phanyo si li tu man na peng pilo pote itum ke ching thuria to ardo ching thurwe gi puni di chini the Telanang li la bongkrok pum pho la somenang thanun thegi manang li Sula kar bong pho alam bangke
Iri tum Karbi kur follow. Bong follow. Karbi kur follow bong follow pen ke iri tum iri cimun dah hong follow. Sondak taksi dak bong follow pang ni noi palam lalo. Langhin pen berta pangdang pot Indrajit Rongphar News 24 Karbi Anglong. Nilip constituency ke parlok Koilamati ahi thialong resoi jang atom chelang sik ke pangthira sai kedeng. Lakhain Koirapon Nilip constituency pini Koilamati hi thialong non COVID-19 penajok hithi kangam su pen theklong sik. Or Nilip youth chelang petsi alang itum apor chinghon hetin si CYA Chingrum Youth Association pen labang so asai campon. Bangso sa kedeng ponalong jalin serpo aki hajar song tok bilapen jelison teron burun kro winson inki kathar lapen alang itum klem rapet arisang watum cerap chitudun lapen na bangso along arong pen chitong dun si laki panjan merabeti chokyola lakai si chokyola lakai ni lapen Koilamati number lapen angpar tamai thuak ke haipen pachini ponating ke alang itum nonapol tuan pen lapusun asai klem pon inton delang kusik nang pachini dun Lapan Koilamati ahawar araratum seme tapuson ki klempon thegapot Nilip siwaya phan kachuro pachurdon Nilipen berta pangdakpot Moses Teron News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong Kironi Osia Kimia phan jengkha pherangke abitungatum karchodam West Karbi Anglong Kironi Osi Pawan Kalita pai ni phai kre troxy arni Kironi Police station along joining at Lopu Archulong si pini pai ni pai inquire rahini arni jengkha pherangke klembang abitungatum Kironi Osi Akimi Pawan Kalita phan karchodam Labang sokar to that apik pherangke atuma phan karchodam apot alang aning kang sam nang cepaklang road lapen pherangke phan nang kapachini dun ke unan ke pherangke police station alok kituan petrol post along sitame Chihomri dam at Pusi pherangke phan nang pachini dun Jengkapen Samuel Timung Cirap Citudun dan Berta Pangdakon Cesong Timung News 24 Karbi Anglong. Pinye Berta Lapan Sikang Tanilo Dumi Takme Kardom.